Channel Naifa, Alesa, dan Ayu. Hari ini kita dapat paket dari Cina, Jadi aku tunjukin duluan. Paket yang pertama ada pizza. Yang kedua ada Ayu dapat cupcake. Terus aku dapat Power Ninja. Ninja Power gitu. Yang kedua adik aku dapat yang kedua penguin. Ayu dapat Kayak es krim gitu ya guys. Iya, es krim. terus aku dapat jeruk nipis. Terus adik aku dapat yang ketiga, yang terakhir unicorn. Atau enggak aku dapat nih. Ini Ayu Apa? Dapat telur menetas. Telur menetas guys. Kita pop ada pop aku dapat. Jadi kita tuh dapat 3 squishy gitu. ada 9 ya guys. Ya ada 9, jadi 3. Aku 3, dia Ini 3. 3, ini 3 aku. Wah. Gimana bisa? Aku mau kuasa dulu ya. Udah. Jadi cuan dong. Oke. Menurut kalian nih muka kita mirip nggak? Ya. 1, 2, 3. Cukrek. Oke. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Bye.